เจ้าสาวนะครับ เจ้าสาว iqnan yawmuiq-a laer yawtsaq ler-a laer. Aqkaq maqcoer lomir dm taq laer iqnan nar lomir maqcoer. Nar, aqnyaf nyaf-a lor-eq, gar iqnan jircaer bar lawr. Aqli-awr nae aqbur lor-eq, yawr maqtsaq ler. Nuima maqanr-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer maqghae-a. Yawqha-euq nuikhanr maqpov-a. Nuima paerlar-eu maqkawr-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr laqkhaq maqcaer-a. Yawtsaq yawdawr jeq-anr laqkhaq caer-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, dawqtawvluf-anr daq coer-eu mae. Dawqtawvluf-anr jan coer-eu mae. Dawqtawvluf-anr noeqtmq coer-eu mae. Dawqtawvluf-anr or coer-eu mae. Mawrnya nar maqmawr lawr. Aqyawf dawq tsanq jar dae, มีความหมายนะครับ หลังจากสวมแล้ว Nawr aqyawf-anr baeqnaeq-aer taf nar, nawr mqpar parnya ma de. Nawr gurlor par mawf khawf mqpar nya ma. Nawr maeqshi pov-anr nar aerlar khawf mqpar parnya ma. Nawr maeqshi pov par aerlar khawf mqpar parnya ma. Hawr mae keuvler nar, par aer haer nawr maeqshi pov-aer naeq-a nawq myav nae ngamaf nar maqsiq lawr. Maqpar parnya ma de. Teumirnae nawr smq-anr dzeur taf nar, nawq-anr maqpar nya ma laer aermawf-eu tiqjeq, ngaq-euq jawrsar bawlar ma aermawf-eu tiqjeq lawr. Iqnan parsaq ghaq, oejeq saqlarsaq-anr smq-anr nae taf nar, saqlarsaq nawq-anr mqpar parnya mae, nawq-anr ยอมรับว่าเป็นเจ้าของของเขา และเราก็อยากให้เขาเป็นเจ้าของของเรา heulof ngaeq mawf-eu dawqtsuif. Aqcawq-anr mqpar pov nya ma. Maqaer tiqpov bif sher. Hageuf peuq ma. Ngar nawr teulof bif-aer da ni taf nar nawr maqpar pov nya ma, nawq-anr aqyawf-euq เจ้าของ bipif ma laer nawr teulof hageuf peuq ma. Hageuf peuq ma. Hageuf peuq nar bi smq-awr ma. Maqhageuf peuq taf nar maqbi smq-awr nya de. Maqngeur nar nymrshawr paeq saqlaq kavkav teucir par naeq-eu maqyif nga laer maqmuiq nga lawr. Teumirnae teunar ngar maqbymq ma de. Aqyawf nyaf-anr bymq taef mae yawpov nar, aqyawf nyaf hageuf peuq aer mir-a lawr. Teumirnae aqbur-a tiqpov nar khaq ma. Ma yawf-aer bif sher. Yawpov aqyawf nawq-anr smq-anr naeq-aer taf nar, nawq-anr aqyawf-euq pyeuf ma de. Nawq-anr yawqghaq yawq-anr mqpar khov nya ma. Nar nawq-anr aqyawf-euq pyeuf taef maqngeur, nawq-anr aqyawf nawq-anr yawsar ghaq nga laer teulof hageuf peuq ma laq? Teulof hageuf peuq ma laer aertaq nar, iqnan nawr nyiq ghaq-anr bi smq-awr ma lawr. Ok. Maqngaer lawr maqngaer. สวมเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สวมได้เลย Smq-awr ni dzeur ma de, yawpov nar mar mar ni เจ้าของ ghaq pyeuf ler ma de. Saqlarsaq khawf เจ้าของ, aqyawf khawf nawq-eu เจ้าของ ma, nawr khawf aqyawf-eu เจ้าของ ma. Aqpar par nya ma yawpov taf nar lawr. Teumirnae aqyawf nyiq ghaq khawf baeq-aer khawf bifni dzeur ma. Ngar aqyawf yawsar ghaq pyeuf ma laer, aqyawf khawf ngar yawsar ghaq pyeuf ma laer teulof aer baqdanae, aqcoer dawqma sarjax khawf jaq ma. Tawr khawf dawqma sarjax jaq-anr saqlaq nar khaq taef-a. Iqnan nawr nyiq ghaq dawqma sarjax mar mar ni khaqmae dovlar ni dawqma sarjax bi pyeuf mawf nya. Lawr, aqli ghaq-anr taer pyeuf ma ya. Dawqma sarjax pyeuf nga ma. Tsawrhaq maeqshi paw, Miqyaer maeqshi paw, saqlaq maeqshi paw, aqda aqma maeqshi paw, aqda aqma-eu gar ngeur taq ma de. Aqlaf nyiq taq, aqlaf nyiq taq jeq. Aqlaf nyiq taq nae ngaeq maqngeur nar, hawjeq tersar maqanr-ir nga. Ghaq maqanr-ir lawr. ความรู้สึกได้เลยครับ ครับ ก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะรักพรรษาตลอดไปครับ Aqjeq jar-aer ngaeq dur pov-awr ngaeq dur jir nya ma. Lawr, aqkar lawr, tiq khof nyiq khof-ir nar khoer maqngaeq mawf pyeuf nya-aer lawr. Teumirnae nymr ngaeq mawf-awr khoer ngaeq dur jir-aq. Gaq laer nar par ngaeq nya mya. Gaq laer siqnya ma, yawqha navluf siqnya ma lawr. Parsaq nmr siqnya ma laf, yawqha gaq-aer. Siqnya ma laer, siqnya nar mq ma. Ngamaf khawf siqnya ma nymr pov, aqnar nymr pov, aqbawr tiqpov. Parsaq-eu. Aqnawr aqgeu lof gaqnya, aqgeu lof ghaenya, ircuf ngaeq dur nya, maqngaeq dur ni nya nar dawqtsar sar nae ghawq tiqjeq maqngeur. Aqyawf khof-anr nae ngaeq lawr saqlaq tanqkawv lawr. เธอตางหน้าอาสุรศักดิ์รักตลอดไป เธอตางหน้าอาสุรศักดิ์รักตลอดไป lawr. Aqzaq-anr nae, zaqguq guqlar-awr nae, zaqguq artiv-awr nae iqnan nar-eu zawqjir bawlar-eu artiv-anr bae, aqyawfnyaf-euq arduq artiv-anr bae zajawr nae lawr, ได้มีส่วนร่วมในการเติบโต lawr, aqyawfnyaf huiqlar-eu artiv-anr bae zajawr-euq mirnae lawr, laqkhaq caer mir-a lawr. Aqma aqda aqyuif aqnyir yawqghaq navluf naeq-aer khawf laqkhaq caw caer ma lawr. Teumirnae iqnan khawf nuikhanr shir-awr nae laqkhaq caer-eu lafkhoer aqyawfnyaf naeq-aer laqkhaq caw caer-eu laer lar-euq ma. Nar teumirnae, oermr gar zir-awr nae ghaq bifnaeq laf sher laer aer-eu taf nar, ngar ardanq bae dawq za ngaeq-eu mir-a heu lawr. Tiqpar nar teu noeq-a, sanqpaq, ciqcaer mqpar-euq gar aqjox janr nae ciqcaer bar deuq-anr ghaq bif aer-a le laer-euq nuinoeq heulof narhaq-eu dawq jav-eu paq. Aerkhawf ngar aernaeq mawf-eu jeq-aq lawr, ngar-aq ประสบการณ์ maqjav-eu baqdanae ประสบการณ์ nae ghaq maqbif nya nya laer aer maqde dawrcoeni. Aerkhawf ni ngar ghaq bif nya-aq Jarlif dawq lof-aer taq nga laer Jarlif-eu dawq-anr ghoe-awr nae ghaq bif ma laer aer-eu jeq pyeuf ma lawr. Teumirnae lawr, iqnan aqyawfnyaf-anr bae ghaq bifnaeq mawf-eu nar lawr, haeqgar Erpersu sanqbof lafkhoer nae aertaq-euq lawr, Jarlif dawqkawq lafkhoer hawq maeqtaq mae, miqsawr yozaq yawdaef daef-eu garkawv lawr, miqsawr yozaq yawdaef daef-eu garkawv aqjox aertaq nga laer Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Kali-anr yawzeu baw-eu lafkhoer tiq ghaq-euq lafov tiq ghaq yawmuiq-aer jawr-awq. Miqzaq deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-euq aerdawq narhaq-euq lof-aer yawqha-euq khaqdzerzaq-euq aerdawq narhaq-awq. Aqjeq mirnae aernar, Kalizaq armur khoertav Kali uvlanr-eu baoq jav-eu lof-aer, miqzaq-euq khoertav khaqdzerzaq uvlanr-eu baoq jav mae. Kali-aq, Kalizaq armur pyeuf-eu aqyawf-euq ghawrmawr-anr kakhof-eu yawsanr pyeuf-eu mae. Khoermirnae, Kali-euq dawq-anr Kalizaq armur tiqbyan ni narhaq geuf-eu lof-aer, khaqdzerzaq-euq dawq miqzaq ghaq tiqbyan ni za narhaq-euq mae. Aqduimaf ciqcurni jawr nae Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar ma. Mqmir bae-euq Sanqpaq Miqyaer-awq, ngamaf yawqghaq navluf nawq-anr yawzeu baw-awr nawq-anr uqduq tanq ma. Nawr-aq, mq khoertav-euq yawsanr, mirtsaq khoertav-euq yawsanr khawf nawr pyeuf-eu mae. Iqnan ngamaf yawr-ma-aer laqkhaq caer nya. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqnyir aqbaer hawr nae nawr parsaq aqyawfnyaf nyiq ghaq sheuqdanq dzaq ma laer bawqdzaq dzae-awr nae, iqnan yawsanr khof janr-awq. Iqnan pyeuflar-euq heu-aq, maqyaef maryaef-aer maqnoeq maqdur-aer pyeuflar-euq arnan aryamq maqngeur-a. Sanqpaq Miqyaer nae aqyawfnyaf-anr bicoer naeq-awr nae, aqyawfnyaf sheuqdanq dzaq ma laer, aqyawfnyaf tiqkawv lof-aer iqnan sarkir Miqyaer-euq maeqshi sarkir kamq-eu mae. Khoermirnae Sanqpaq Miqyaer-awq, ngamaf iqnan Sanqpaq Miqyaer-anr tanqsar mawf-eu jeq-aq, aqyawfnyaf-euq gharduq nawq-euq maeqshi sarkir kamq-eu khoer-aq, tiqkawv lof-aer maqshir tiqyir mqmaq maqbyav yarzir gaq ma laer aqyawfnyaf heulof-aer gaq-eu sarjax dzaq-eu lafkhoer, aqyawfnyaf iqnan nae taf nar, ardanq bae-awr nae yawdaef daef davlef ngae tiqjawr khawfni, Sanqpaq Miqyaer-awr, nawr aqyawfnyaf-euq ghanrcae jawr nae sheuqghae-awr guiqlanq bifnaeq lawr. Khoeruqtaf-anr nae aqyawfnyaf-euq ghanrcae Sanqpaq Miqyaer naqba tiq taqtaq-awr nae daefnya ni-euq gharduq, Sanqpaq Miqyaer-awq, nawr guiqlanq bifnaeq lawr. Khoeruqtaf nae, aqkar maeqhu pawdzer aqyawfnyaf yawdaef daef davlef ngae tiqjawr khawfni, shaq-eu zanq-eu guv-eu gav-eu jeq ghawqmya jeq ya tanqpuq mae. Aerkhawfni, aqyawfnyaf-euq ghanrcae ghoer-eu gaq-eu jeq nae ganrdzanq taq-awr nae daefnya ni-euq gharduq, aqyawfnyaf-euq lafkhoer guiqlanq bifnaeq lawr. Ngar bifnaeq ma de, tiq, nyiq, smr. Mawf-eu laf-aer lawr, yawqha zaqmiq zaqzur-anr yurhuiq-ar nae, huiqhuiq ni bihuiq lar-awr iqnan cawq yurbaw-euq jeq-awr laer, aqma aqda nuigaq tiqbyan tiqlof anr-eu mirnae, heulof-aer pyeuflar nya-eu jeq pyeuf-eu mae arlawr. Jarkawv yawqha-euq aqli deuq-aq aqda aqma arlawr-iq, aqlaf deuq aqma aqda aqma mae, pov uqduq tanq lar ma. Tiq nyiq smr. Huiq-eu ma lawr. Myavbir dovle-aer taq ghoe yur maqnga lawr, laqkhaq caer-eu jeq pyeuflar laer ma. Laqkhaq caer-eu jeq aqma yawqha-euq yaqzeu hawr nae yawqha aqtsu dav lawq, heulof pyeuflar mirnae Miqyaer pyeuf-eu jeq ma. Guiqlanq ma lawr. Arcuiv ghovshaw naeqlaf lawr. Guiqlanq ma de, saqlaq deuq maqaer, maqngeur nar ngamaf cawq deuq maqaer, maqngeur nar ba miqyaq laer mr nga nymr bav-iq. Ngaq miqyaq mawr nae sheuqghaq-eu aqyuif aqnyir deuq maqaer, maqngeur nar ngamaf povjawr deuq maqaer, maqngeur nar mircif nae lar nae aryaer dzaqnaeq lar deuq maqngeur nar, yawqha navluf bae guiqlanq ma lawr, larkeuv naeqlaf-eu lawr, iqnan lawr, nawmaf bae Miqyaer guiqlanq bif lawr. Jarsaq lawr, jarsaq. Miqshiq lawr, taq-ir gar siq-awr kor. Nawr jir jav jeq beu de. Ok ka. Aqjeq dawq ngeur nya mae, lafkhoer dawq ngeur nya mae. คืออันนี้ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานแต่งนะคะ ขอบคุณค่ะ Dawq yawduq tsuif-eu gar nae jawrmar nya lawr, guiqlanq ma lawr, nuikar naeqlaf lor-eq. Nymr maeqhu pawdzer nar arlawr, miqshiq yawshuif-eu aqda aqma deuq arlawr-iq, dawq-eu nae dawq bi ngaeq ma lawr, ma dzaqdzaq shawr shawq deuq-anr bae arlawr-iq, aqsur nae dawqbae, aqda ghaq nae dawqbae kar. Uqduq mirnae arlawr, uqduq mirnae. Aqyuif aqnyir, aqpiq aqbawr, aqyuif aqtsu, yawqghaq navluf dawqtawq puq ma lawq. Heu duidui nya iqnan, ngaq-euq nymr tsawrjir lafkhoer ngaq-euq aqyawf jircaer bar gar nawmaf aerkeuv harlof-aer yawkeuv naeqlaf-eu khawf, yawqghaq navluf guiqlanq huiqma laer dawqtawq puq jeq pyeuf ma lawq. Kar nar, heugar lavsav lar nae ngamaf aqyuif aqnyir deuq-anr khawf maqaer lawr. Pu-euq tsawrhaq deuq-anr khawf tiqkawv lof lar nae tiqkawv lof-aer janr nae lavsav naeqlaf-eu aqnyir janr maqaer, aqjeq janr lavsav maqaer, yawqghaq navluf Miqyaer guiqlanq bif taef-a lawq. Guiqlanq huiqma heulof deuq ma lawr.